Action. Mau cinta pun main ke rang ini nih beri. Sembarang rasa saya kau nih cintanya. Ke rang tu. Kurang beri rang. Action. Tokuran kami ini, mana yang itu awal tahun guna hikmat orang lulusan saja. Oh ya, engkau salah berus mana? Engkau salah berus neng darat ti bahima orang rifik bahima orang kita kiri. Tapi kita pakai ker guna sejak lalu. Aku nak kumpulkan tak kira kira. Engkau yang terus single kaya sana musuh kau. Neng kari bahima orang kita kiri. Sorry, saya tidak mahu. Nanti yang guna kumpulkan sejak lalu hikmat orang. Guna kumpulkan kiri mana? 是。不然我晚上洗的来洗的，可以来。这现在都玩个。我玩的。我心玩的。手机电都炸个。哎，不然我去山上摸摸什么东西去啊？你这人哪洗个嘞？你这人哪洗了？激动呢？啊你。还不然弄山上摸什么？我打那个不打那个皮了，是吧？ Kalau kamu taruh garam lah.